Well, hallo, Marius. Schiene Dolla. Nä, ekj sie nich en Peru. Doa sent soone Menschen, dee brucken soone Hoodies, dit, ooda dee Indian Frues doa. Sett mie mau een bät goot. Ekj funk disen oolen Hoot doa aun de Prellstow un docht, soo wull ekj mie dän vondoag met oppsaten. Oba jo, ekj wudd jlikj een bät no Peru to reisen, seenen woo daut doa deit. Oba emmahan, vondoag well ekj een poa Minuten een Video moaken, mie sea, sea bedanken aun aul junt. Daut haft mie Moot jejäft, wan ekj dise Videos moak, ekj deed daut emma, ekj hop emma een bät, daut wudd Menschen Moot brinjen. Oba mie kjemt soo väa, mie es daut krakjt soone groote Freid, ooda brinjt daut krakjt soo väl Moot aus junt daut. Un vondoag well ekj een bät bloos sajen, sea, sea dankscheen fa dise Videos aunhieren. Un ekj hop, daut es junt toom Säajen jewast. Un ekj well vondoag sajen daut ekj well junt, ekj kaun junt nich aula seenen. Jie kjennen mie seenen opp dän Video, oba ekj kaun junt nich seenen. Un oba een goodet Dinkj waut doa es, I mean, ekj kjan junt nich. Wie kjennen ons bloos aun Internet Comments han trigjschekjen. Oba wäa eenem perseenlich kjanen deit, daut es Jesus. Dee kjant ons. Dee kjant ons gaunz. Dee kjant ons aul ea wie jebuaren wieren. Dee haft ons erschaufen. Un doa frei ekj mie too. Ekj sie uk sea dankboa fa. Un Jesus, dee well met ons Frint sennen. Dee well eene Jemeenschoft met han. Un hee kjant ons soo perseenlich. Hee weet mau rajcht, woo väl Hoa wie oppem Kopp han. Un emmahan, un hee well daut selwje von ons. Hee well han, daut wie am sellen uk kjanen lieren. Un woo wie sellen am kjanen, woo wie ons kjennen am kjanen lieren, wan wie de Bibel läsen. Mie wort ieajistren noch wada vetalt, daut hia, soogoa hia en Kanada, doa es eene Grupp Menschen, dee han nich mol de Frieheit, tus de Bibel to läsen. Mien Frint haud eene Bibel jebrocht, dän eenen Frint, waut see doa haud. Un dee wia soo bejeistat un soo froo jewast, dee jiedes Owent plietsch must hee de Bibel läsen. Dee wia soo hungrich doafäa. Hee wull Jesus kjanen lieren. Un ekj mucht junt toroden, bie dee Lied, wua daut nich de Frieheit es, dee waut doajäajen sent, mucht jie doa äwadenkjen. Weet jie, een Famieljeläwen, wan jie wellen een goodet Famieljeläwen han, dan mott wie Jemeenschoft met dee han. Dan mott wie met dee räden, dan mott wie ons unjahoolen. Soo well Jesus daut uk met ons. Dee well met ons Jemeenschoft han. Un wan wie am wellen opp iernst kjanen lieren, dan mott wie de Bibel läsen un studieren. Un daut es doaderch, daut hee to ons räden. Un emmahan, ekj hop, ekj kaun junt irjentwoo Moot toospräakjen. Un wan doa soone mank sent, ekj weet, doa eenje, dee motten dit plietsch kjikjen. Jo, daut es je nich de Frieheit, een Phone to han. Un dee waut doajäajen sent, de Bibel läsen, ooda doajäajen sent, daut Evangelium wiedabrinjen. Denkjt doaräwa. Waut well wie bäta aus wan Menschen Jesus kjanen lieren un doa fa dän läwen wellen? Well wie leewa toop schaufen? Well wie methalpen? Doa woat opp väle Städen soo doajäajen jeschauft, Menschen studieren un de Bibel läsen. Un ekj jleew, wan wie wudden leewa aula toop schaufen, wie wellen aula noch mol em Himmel nenn. Un dän Himmel, dän haft Gott un Jesus jemoakt. Un dee haft jesajcht, woo wie kjennen em Himmel nenn komen. Wie kjennen nich väa sennen. Wie kjennen hia Jesazen han, wie kjennen dit un daut un jant sennen, soo un soo mott daut. Oba wan wie de Bibel läsen, doa woat ons kloa jemoakt, woo wie kjennen em Himmel nenn komen. Un de Seelichkjeit es frie. Un de himmlische Voda, dee well ons Voda sennen. Un hee sajcht, wan wie woaren am aunnämen, hee jeft ons daut Rajcht, siene Kjinja to sennen. Un es daut nich, waut wie aula wellen? Daut wia ons dise Wäakj noch wada jewast hia en Kanada, wua wie wonen. Daut Läwen es soo kort, een Dach sent wie hia, een Dach sent wie wajch. Un weet jie, Gott haft ons väle Gowen jejäft. Un eena, dee vesteit veleicht scheene Tweeback to backen, de aundre vesteit veleicht to sinjen, de eena vesteit veleicht sea fein to räden, aundre to lowen un Moot to spräakjen, ooda wua wie am uthalpen, ooda waut emma daut es. Gott haft ons aula waut special jejäft, wua wie daut brucken. Wua wie Menschen Moot to spräakjen un positiv sennen. Un doa methalpen, daut veleicht wie kjennen mea Menschen no Jesus brinjen. Wan jieda eena wudd von dise Menschheit, wudd uk emol een Mensch no Jesus brinjen. Waut wudd daut oba nich fa eene scheene Welt sennen? Jo. Wie kjrieen daut, daut helt sikj jlikj waut wie fa eene Oabeit haben. Wie derwen goanich Missionoa ooda Prädja sennen ooda en de Welt romreisen. Wie kjennen krakjt tus, wua wie wonen, wua wie sent. Doa kjenn wie een Säajen sennen. Wie kjennen Menschen von Gott vetalen. Un veleicht met dee toop de Bibel läsen. Bloos, daut mootich wieda. Un emma han, vondoag well ekj nich soon sea langet Video moaken, soo ekj well junt sea Moot toospräakjen. Wan wie Gott un Jesus kjanen lieren. Ekj weet, doa sent Menschen, waut doa sikj bekjieet haben, un dee haben väle Menschen, waut, dee sent dan veleicht von doa wajchjegonen, no eene aundre Kjoakj jegonen, dee haben de Prädjasch veleicht jefroacht no irjent waut, un sea foaken, de Mensch haft, dee saul blint jehoolen. Wie sellen nich väl weeten, wie sellen nich stieren. Oba weet jie, Gott haft ons, wie sent aula met jebuaren, wie haben aula een Hunga. Wie sieekjen no waut. Weet jie, wie weeten daut, ons es daut enjebuaren, daut doa es eene jratre Krauft aus waut wie haben. Waut kjenn wie ons nu läsen? Von 1000, 2000 Joa trigj ooda noch lenja, Menschen, waut veleicht nich von Jesus ooda Gott jehieet haben, dee sieekjen no Gott, dee sieekjen no een Fräd, no een Fräd. Un dee haben de Sonn aunjebät, ooda de Mon, ooda de Stierns, waut emma, oba dee sieekjen no Gott, dee sieekjen no een Fräd, no een Fräd. Wie kjennen ons irjent waut kjeepen, ooda dit ooda daut, ooda jant, un daut jeft ons een Fräd, oba mau soon kjlien Stootje. Un wan wie Jesus aunnämen un no am froagen, daut hee ons kaun Fräd jäwen, un wie woaren wäajen de schwoare Tieden gonen, daut weet ekj. Ekj weet, doa sent soone Menschen, dee haben eene sea schwoare Tiet, dee sent krank ooda blint ooda kjennen nich hieren ooda haben veleicht een grooten Klompen Schult un weeten nich, waut dee betolen, ooda doa sent, wie haben aula Trubbels. Daut Läwen es nich leicht, oba Gott haft ons vesproaken, hee woat ons nie nich veloten, hee woat emma met ons sennen. Un wan daut nich soo utdreien deit, aus wie ons foaken wenschen deeden, soo lang aus wie ons opp Gott veloten, nohäa, wan wie trigjkjikjen, dan kjenn wie daut emma wada seenen. Gott haft daut jedonen, soo aus waut fa ons daut baste wia. Hee es ons goot, hee es fa ons jestorwen, hee haft onse Sinden betolt. Jesus sajcht: "Komt no mie, un ekj woa junt nich rutsteeten." Un emma han, ekj wensch junt vondoag een sea, sea Dach, een scheenen Dach. Un ekj bäd emma, wan jie dit Video seenen, daut irjentwäa woat een Säajen doaderch kjrieen un veleicht mootich doaderch woaren. Oba emma han, sea, sea dankscheen fa mien Frint sennen. Un wie woaren ons bloos mootich wieda. Krakjt dan, wua wie sent. Weet jie, eenje sajen: "Na jo, dän Mensch, dän jeit et uk scheen, ooda dee es mootich, ooda dän jeit et aula, dee haft bloos äwel Jlekj." Wie woaren ons nich loten bodren, wan wie eenjemol krakjt dan, wua fa eene Loag wie sent. Wie kjennen doawäajen emma oppkjikjen no Gott. Un opp am vetruen. Un dee woat ons fieren un leiden un Weisheit schenkjen. Un wan wie wellen Goots doonen un Gott sienen Wellen doonen, un wie am doano froagen, dee woat ons sajen, waut wie doonen sellen. Emma han, hia von Strucklaunt, Manitoba. Ekj wensch junt een sea, sea scheenen Dach. Un mootich wieda. Dankscheen, sea dankscheen.